Kak Rêbaz ew kiç û jinê tevat bûwa mesûlat birin qet hî tûş hangehiştine vî haletî ku êk ji wan kiçan wan jina bikujin da ku siriyat eşkera nebin. Tiştê wisa Ma çend nefer li Hewlêrê kuştin ez li derve bûm bi rastî yanî ew katî ew ne ne li ewa min bû bes çend nefer li Hewlêrê kuştin. Kiç, jin. Ha kiç kiç jin ew ê miamî ew kiça miamî kiçek dî bû hemî kuştin. Aha. Yani tu bêjî eva Aha, belê belê belê. Taban ma vîdeoyek çê nekiribû wela filmek çêkiribû wela xoya li nav seyarê bi xwe xoya bi gazê xinkandî. Ew çi dire bi xwe bi xwe çê bi xwe bi gazê xwe dixenkiğînîtin ha? Belê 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 belê. Li nav gundê Îtalî li Hevlêrê kî dê xwe xindiqînîn? Belê. Filmek çêkiribû ku hendek kamîre û mamîre danebûn. Kamîre hemî li destê wan e. Kamîre yê sîtiya yê hemî caya ya li ber destê wan. Ewan çi bibêtin ew dî wisa kin. Belê. Enwah telebê dikin bi kamîrê. Enwah teknolojiya li ber destê wan. Pare rojane rojane hîç yekekî wan li 50 milyon euro kemtir nîne. Hîç yekekî wan.